YouTube желілерінде 24 миллионнан астам көрермен жинаған. Әйгілі Мадоннаның әні Living for Love әні. Ал қыздар дайындалыңдар, Нұрланұлы Маденнің орындауында. Шапалақ! First you love me and I let you in. Made me feel like I was born again. You empowered me, you made me strong. Built me after I get down all wrong. Damn and young, I fell into your arms. Forgot who I was, I didn't hear the alarms. Now down on my knees, alone in the dark. I was blind till you came, you found a shot in my heart. Took me to heaven, let me fall down. Now that it's over, I'm gonna carry on, lift it up and watch me stumble. After the holly, I'm gonna carry on, living for love, not give it up. I'm gonna carry on, living for love. I'm living for love, not gonna stop. God's gonna lift me up. God's gonna lift me up. You get caught on the glitterness, but I'm not really on this crazy mess. I can freedom in the ugly truth. Why deserve the best that it's not? Broken my heart, but you can't break it down. Falling apart, this is no spit on the pound. Fixed in the ground, there's a crack on my head. I can't forgive, but I will never forget. Took me to heaven, let me fall. Now that it's over, I'm gonna carry on, lift it up and watch me stumble. After the holly, I'm gonna carry on, living for love, living for love, not give it up. I'm gonna carry on, living for love, living for love, not gonna stop. God's gonna lift me. God's gonna lift me up. Put your hands up. And now it's gonna lift me up, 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 up. Now lift me up, up, up. Up, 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 up. Now lift me up, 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 up. Up, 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 up. Now lift me up, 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 up. Living for love, I'm living for love, not give it up. I'm gonna carry on, living for love, I'm living for love, not gonna stop. Love gonna lift me up. No, whoa, whoa, whoa. Маденнің бұл шырқаған әні YouTube Мадоннадан да артық жинайтын сияқты, солай ма? Я на самом деле даю микрофон Айбеку, он говорит, я говорить не буду, я пока в шоке. Но мне кажется, здесь добрая половина залов. Маден. Маден. Честно сказать, я вот, как ты, умею петь только дома после душа перед зеркалом, когда никто не смотрит. Но ты огромный респект за то, что в зал у всех отличное настроение, ты прям зажег, ты прям плал, наверное, третьим номером, всем очень отлично. Ну и что следует отметить, голос шикарный, ты просто молодец.
Спасибо. Маден, мен тек қана нені түсінбедім ба? Шынымен сенсің ба? Мен аға, қорқпаңыз. Жоқ, бетіңді ұстап көрсек бола ма? Шашыңды нені? Сен ғой, а? Болды. Маден, люди знают, я очень консервативный человек, но я в шоке, честно говорю. Я хочу тебе руки пожать, но просто меня люди не поймут, подумают, что я президент. Большое тебе спасибо, ты порвал зал. Спасибо. Спасибо. Для артиста самое главное передать то, как он воспринимает песню, которую исполняет на сцене. Уважение к залу, уважение к творчеству и уважение к той композиции, которую ты исполнял. Думаю, зрители почувствовали, как и мы, которые сидим. Большой тебе респект, большой тебе будущего. Артист. Спасибо, ағай. Көп Тағы рахмет. да қошеметпен Маден. Маден, я могу тебе сказать одно, ты пойдешь далеко. Продолжай в том же духе. Спасибо. Молодец. Спасибо.